Хәажәкыра 23 ауха 21 сааҭ рыбжаразы Аракьыҽ ақыҭа игылоу аерманцәа рышкол амца акит. Амцаарцәаҩцәа адырра анроу ашьҭахь иаразнак ф-машьынак рыбригада амцаарцәаразы аус нап адыркит. Амцаарцәара иаҿын ауха асааҭ 1 аҿы, дара ирылдыршеит актәи аихагылаҿы иналак-аалакны уадақәак реиқәырхара. Ари ашкол аҿы аҵара рҵон 76 ҵаҩы. Аԥсҭбара ҟамлаӡеит, аӡәгьы ааха имоуӡеит. Амашәыр аныҟалаз ауха абылра ахьыҟалаз аҭыԥ даҭааит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Лев Кәыҵниа. Адырҩаҽны уахь инеит Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиеи, Очамчыра араион ахада Беслан Беигәааи, адепутат Резо Занҭариеи. Амца иара охранник ибеит 9 рыбжазы. Амца изларҳәо ала акомпиутер класс аҟноуп, УПС ҳәа захьӡу, афымца анҳарҭа, асааҭ 5 рзыҳәан хәыҷы-хәыҷла афымца ахылеит. Уа иазааигәара ыҟан абиблиотека. Абри аҩбатәи ахагылахь ианнеи, нас аҭӡамцқәа рыла идәықәлеит. Иҟалаз абылра иахҟьаны ашкол адокументқәа амца иалаблит, абиблиотека шьаҭанкыла иблит, актәи аихагылаҿы класс уадақәак еиқәдырхеит. Адырра ҳауит ашкол, Аракьыч ашкол амца акуп ҳәа асааҭ 21:55 минуҭ рзы. Очамчырантәи х-машьынак аашьҭын, убыс еиԥш Аҟәантәи машьынак, Гәылрыԥшь араион аҟынтәи ҩ-машьынак, ф-машьынак аус руан, 25-ҩык рҟынӡа ауаа. Ари амца анакыз заа иакхьан, акыраамҭа цахьан, сааҭк инареиҳаны иакхьан амца. Ианааиз амҩагьы маҷ иқәхаӡом, 25 километр абжьоуп, 20 минуҭ раҟара иқәын амҩа. Убри иахҟьаны амца аҽеиԥнаххьан. Ианааиз арцәаҩцәа даара ирцәыуадаҩын арцәара, аха ирылшоз ала, ишыжәбо еиԥш, ари ашкол ҩ-хагылак змаз акәын, аха актәи ахагыла абжа еиҳаракгьы еиқәдырхеит. Даара аџьабаа рбеит, амшгьы цәгьан, аӡгьы ааигәа иҟаӡамызт, аӡы ари ирлас инцәоит, амашьынақәа ирҭо. Џьабаа рбеит, аха ара ауаажәларгьы ҳацхрааит зегьы, абас иҳалшоз ала, ирылшоз аҷкәынцәа зегьы ҟарҵеит. Ари ашкол зынӡа иамоуп ҩеихагылак, ҳара уажәы иахьҭаҳхуа актәи аихагылоуп. Ари ауадаҿы иҟан абиблиотека, ишыжәбо еиԥш, шәҟәцыракгьы аанымхаӡеит. Аҩбатәи аихагылаҿы ари ауада ахаҿыҵәҟьа иҟаз акомпиутертә класс ауп, иара уброуп амцакрагьы ахьыҟалаз. Амца шырцәоугьы, ишыжәбо еиԥш, аҭӡамцқәа еимыздо аӷәқәа уажәыгьы абылра иаҿуп. Абылра зыхҟьаз макьаназы аҵыхәтәанынӡа еилкааӡам, аха амцаарцәаҩцәа иҟарҵоз аатәи адыррақәа рыла абылра зыхҟьаз акомпиутерқәа зҿакыз ҷыдалатәи амаругақәа роуп рҳәоит. Ари ашкол аҟны аҵара зҵо 76 ҵаҩы рҵаратә процесс ааԥынтәи рыԥсшьара мшқәа рнаҩс иацырҵоит Аҭаратәи ашкол аҿы. Ахәылбыҽха адырра анҳау, убри аҩыза абылра анаҟала, ҳазхәыцхьеит, ахәыҷқәа абра иаҳго ҳәа, ус иазԥхьагәаҭоуп Аҭаратәи ашкол аамҭала иаҳгар ҳҭахуп. Уи аамҭа уажәшьҭа аҵара шықәсгьы аарласны инҵәоит, аԥсшьара мшқәа, аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа. Гәыӷуеит, убри аамҭа иалагӡаны ҳҵаратә изықәнаго УКС управление ираҳәоуп, адырра рымоуп, смета ҟаҵатәуп, иԥхьаӡатәуп, жәаҳәарада аԥара ԥшаатәуп, убри зегь Аԥсны Ахадарагьы ацклаԥшра арҭалоит. Уажәазы ҳгәыӷуеит иаарласны аҭашьақәыргыларатә усурақәа ҳалагоит ҳәа. Очамчыра араион ахада Беслан Беигәаа адҵас ириҭеит амчыбжь нҵәаанӡа аҵаратә процесс Аҭаратәи абжьаратә школ аҿы иацырҵарц, уи азы иақәнаго амаҭәахәқәа рыла еиқәдыршәарц, автобус рзыбжьарҵоит. Ашкол абра 2 километрак азааигәара иҟоуп Аҭаратәи ашкол. Аҩбатәи асменала автобусқәа нас иҳамоуп, иҳаргоуп, зегьы ҳамчала еиҿаҳкаарц ҳалшоит. Ахәыҷқәа нас ҩымз соуп иаанхаз, рԥышәарақәа зегьы, аматериалқәа зегь ҳахиоуп. Абра исҳәар сҭахуп, Гәылрыԥшьтәи азаведующи, Гәдоуҭатәи азаведующи зегь иасит, акыр шәҭахума, апартоума, нас акласс ӷәӷәоума, зегьы шәҳац, ҳшәыцхраауеит, машьынала иааҳашьҭуеит, иаагьҳашәҭҳәеит, иаразнак инаҳашьҭуеит ҳәа, убас аидгылара ыҟоуп убри аганахь. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, ашкол аиҭашьақәыргылара ауеит. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы хымш рыла ашкол акәша-мыкәша дрыцқьоит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Иазгәаҭатәуп Аракьаҿытәи абжьаратә школ 100 шықәса инареиҳаны ишахыҵуа. Уи акапиталтә ремонт азырухьан 10 шықәса раԥхьа. Адица Саӷариаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.